Moi roztomili, posłuchajcie pogodki o banku, a jąku ze Sztreki. W jednej dziedzinie na cieszyńskiej ziemi, we starusznej chałupce, bywał gazda, co na niego prawili Junek ze Sztreki. W tej chałupie był on a baba. Dycki mieli co do garca wrazić, a nigdy nie musieli nigdzie na nic pojczować grejcarów, bo poradzili z małego kąszczka gruntu wyżyć. Choć obo byli starzy, to jednako jeszcze mieli krowę, kury, konia, a babucia we chlywku. Nie było im ciężko robić, ale się jakoś ich stało jednego razu, że potrzebowali grejcary, co by sprawić dach na chałupie, bo już woda kapała na powół, tuż baba posłała jąka do Cieszyna do banku, co by coś ich mało wiele pojczął. Jonek ze Sztreki to był chłop chytry. Kupa nie rządził, ale jak już gębę odewrzył, to wiele razy było tak, że wszyscy siedli na życi, bo nie wiedzieli, z kiel się mu to bierze. Jak jechał na kole ku Cieszynu, to też szpekulirował, co rzeknie w tym banku, bo go było gańba prawić, że ma dziurę w dachu. Tuż dobre. Józef wlazł do banku, siodce przed panoczkiem, co miał szumne oblyczki, a rzekł, że potrzebuje pojczkę. Panoczek wyciągnął arch papiuru, a zaczął się jąka pytać na roztomańte wieca. Tuż dobre, panoczku, wiele potrzebujecie tych grejcarów, a na co? Potrzebuję z 500 złotych, a potrzebuję ich, co by zajechać do Krakowa, a przedać to, co wykopał ze ziemię kole mojej chałupy. Panoczek się na niego podziwał, a prawi. Tuż dobre, a co mi możecie dać w zastaw? A co to je ten zastaw? No to je jakoś drogowiec, co mi ją musicie dać na ten czas, co będziecie mieć pojczane grejcary. Pokiel ich nie wrócicie spadki. A jak nie daj Boże nie będziecie poradzić mi tych grejcarów wrócić, to se ten zastaw zabierem. Mocie jaki auto? Nie, ale wiecie co, mam stare koło, kapkę z grzypi, ale jak się go namarzę, to gans dobrze jedzie. No ni, to jest za mało. Mocie jaką gowieć, bydło? Mam babucie, krowę, konia. Dobre, konia możemy napisać. Jonek podpisał papiur, grejcary wraził do kapsy, a pojechał spadki ku chałupie. Za 2 tydnie miał dach sprawiony, tuż siadł na koło, a pojechał ku Cieszynu oddać do banku to, co pojczął. Trafił na niego, na tego samego panoczka, siodce na stołku, wyciągnął z kapsy 2000 złotych, oddał tela wiela się dorządził z bankiem, a zbytek furt dzierżał w gorści. Panoczek jak uwidział te grejcary, to mu prawi. Panuszku, a co zrobicie z tymi grejcarami, co wam zbyły? Wrażę ich spadki do kapsy. A nie chcielibyście ich wrazić do naszego banku? Zrobimy wam depozyt. A co to je? Wpłacicie te grejcary nom, my ich będziemy opatrować, a dycki jak będziecie chcieć, to se ich będziecie mogli wypłacić. Jonek się poszkrobał po głowie, a prawi. Tuż dobre, panoczku, mogę wam dać te grejcary, ale co mi do ciebie miasto nich w zastaw? Panoczek nie wiedział, co żyć, ale Jonek dobrze wiedział, co prawi. Na drugi dzień dyrektor banku skazał Jąkowi, co by przyjechał do Cieszyna, bo chciał z nim przerządzić. Wiecie, panoczku, prawi, pierwszy raz ktoś rzekł cosik, czego my się nie wszymli. Posłuchajcie, dorządzemy się tak, że jak nam wpłacicie 1000 złotych, to za każdy tydzień wam to urośnie o 10 złotych, a za 2 miesiące o 400. A za miesiąc o 400. Tuż dobre, prawi Jonek, ale jak kiedy będę chciał od was coś i pojczać, to nigdy mnie nie bierzcie w zastaw konia, bo on się borok tak boł, że nie wrócę tych grejcarów, że przez 2 tydnie nic a nic nie żrą.